Joto no phai kaham bo ang Bru se YouTube channel wo tini yo nrao joto bai khe tre keha video deing yo tini yo chung kautma salaima khe kinoi app tong ou, aro deing yo nung no tong ye pho samung sasu rang juga le maima earn khe mai ni man bo panda se bo video ang tui ye phai ou, laithanma pho no ang sa ha, no joto no samo dei khe tini yo le abo ni kautma no chung tui ye sasu chung salai nai. Hing khe je jon class 12 pass ong ye tongnai rao bo panda ong ha na bo video khe. Are mi tini yo no joto uaingsouh ye nailai di, rimaimo khe bu ri di, rimai ya khe bu no abo no cancel khe di. Bo video ni description no ang link rao pho no ang ri rimai nai, ang rimai kha, are mi no joto no palma saing ou. Hing khe phai di chung rai salai na. Tini yo kinoi, tini yo chung online earn khe naima app kinoi khe no tong ye samung tangnaima khe bo Squad Stack hingma bai keha khe Footwork hingma tong ou. Aboro wo tini yo no samung tangmai ou. Hing khe abo samung tangnai bo panda ni thing ye kma nang phi hing khe, thayama khe bo laptop, are khe mobile, mobile phone le chung joto ni thing yo se tong ou. Are mi tini no joto apply khe mai nai. Hing khe aro wo tini yo chung samung tangnai hing khe chini qualification le bsa ha saing phi ya hing khe 12 pass ongnai rao le, chikhe pho chung aboro samung tangmai nai, apply khe mai nai. Hing khe aro wo ang nrao joto no ang sanai sa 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 bang ya, tini klau khe sa khe bo video lau thanai ongmo ni bo panda wo. Hing khe brao salary khe bodei khe ri tong ou, 14 ni ching yo 20,000 bodei khe brao ri tong ou, 13 14 ni ching yo jepho 20,000 bodei khe brao salary akhe tongnai hing ye sa ou. Hing khe ro wo question type khe nung poila wo 10 khan nung test ma ri nai aro wo online no. Hing khe grammar pho no tini ri yag ou, aro grammar tini exam ri yag naima, hing khe nini conversation nung brekhe kau salai, hing khe abo deima rao no brao aro mobile wo soi rimo tong ou, abo rao no nung reading ma ri nai, hing khe brao no recording khe ye nung ma hoih nai. Hing khe abo ni pai khe yakgu khe brao aja center ni ching yo call khe ou, call khe ye nung bai kau salai ou, customer rao no nung feedback ri naima, song naima rao brekhe brekhe abo deima rao brao guide khe ri ou na khe. Abo deima rao se. Are mi ro wo tini nung part time pho no khe mai nai bo no, hing khe full time pho no khe mai nai, nini icha khe ro wo tongnai hing ye se bodei khe sa ou. Are mi nrao se bo no rimchumo khe nrao ri ye nai di. Ang video rao le bo phnuhmai ya, kma hing khe copyright strike rao ya khe khausima ong bai bo panda wo. Nrao se try khe nai chumo khe bo video ni description no ang ri ye ri nai, nrao joto try khe nai di, no tong pho. Khe bo pho ano Footwork pho bodei khe no nrao no tong pho no, je jon tini no samung kroi khe tongnai rao, hing khe ba class 12 pass ong ye brouh bangma tong ou, tini yo jang jang samung mai ya khe ong tongnai rao pho, hing khe je jon English background, English ong ye ba Bengali medium wo tongnai rao pho no English mai khe ong ye kau samai nai rao le tini yo nrao try khelai di, tini nrao no tong pho no bo no try khe di ma se ri ou. Hing khe no jodi se bo no pass khe paimo kenoi tini assessment ri ye, grammar rao, brao test lau, hing khe brao kau salaima rao kma rao, abo le yakgu wo se brao ri ou, hing khe uainoi exam ma ri nai, exam no pass hing khe nrao ni email se khna yakgu wo phainai hing ye se brao bodei khe sa ou. Are mi bo suh no short khe no tini le ang sa ha, nrao joto bai khe tini buskang wo ang tre bodei khe ma tongmo rao khe ang nrao joto no khupo ri nai. Nrao uaingsouh ye joto bo channel no bo nangkhruh di, nang je thing zaga wo tong pho, ong khe ang pho no je ang maimo ni jora wo nrao no snoh naima, siya naima, akhe khupo rao pho no ang ri ye tongnai. Khakchang ha joto no, raisamo chi paithaoh ya jora nrao naimani bo panda wo.